Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Sei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 18, karian 21 khou rui 35. Khoutei Peter guangna Jisu khou sa the, Poubauhmei, akhou nkhuaymei swlou bammei chana ganv khat ta ai kuaklou luan azuh nina cho? Chanei ni? Jisu rui kakhou sa the, Chaneina hamh e, kuaklou lian 70 nina de. Kalam thu tingkauh guangcdic hei guangc akhat rui katuang bangc nunc tuang syan chak swn than khang swmei kum tuang e. Reymei khou talent 10000 pou phunghmei bangc akhat ta nduangc guang the. Mipu tei tii dat ngam ti makna, kanow kana nunc khatni katuang naimei guay zuanna khang khang guangc ta rui sa the. Khoutei bangcpu tei pun khum keyna kalumna, Nang lwm pumclou ri tho, kaguayna ai khanglou ni de, twna sa the. Khoutei guangc tei kabangcpu ta tei ning ngam makna kapou guay tei kuaklouna mpatlou the. Mi bangcpu tei tat pat pwkhou guangc bangc swn chamhmei katuang dinari 100 pou phunghmei kapammei ganv khat ta ariu the. Khoutei mipu ta tei nimna kakha gayna, Apou tei tii tho, twna sa the. Mipu tei rui pun khum keyna, Nang lwm pumclou pu ri tho, ai khanglou ni de, twna sa the. Khoutei kamei hei tei nuh mak khe, kumna kapou tei khanglou maksanlou khang kangkai khou tiilou kan the. Kapammei guang bangc nunc tei hei tei how pwkhou kaniw lung mpeyna kabiu the. Kumna kaniw guangc daeng khou guangna pat kanmei guayna tei poulou the. Khoutei mi bangcpu ta tei kaw guangna guangc tei rui kakhou sa the, Meic simei bangc, nang rui zaenghuay pui theilayna nang pou guayna tei ai kuaklou kan the. Ai rui nang ta zaucnzianloumei kumna nang ni nang pammei ta zaucnzianlou nina hamhna cho? Khoutei guangc tei kalung puamcna kapou guayna tei khang ngam maksan rey khang kangkai khou, kangkai kaipouc baanc khou tiilou kan the. Nang chai nang kaina ta nangniw lungsing khou rui kuaklou mak ge thei, tingkauh thangc bammei Apu rui ni nangniw khou hei tei kumna swlou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nangniw rui meic nunc tuang khuay guay tei kuaklou mak ge thei, nangniw Pu rui nangniw tuang khuay ni kuaklou mak ge. Matthew kabamv 6, karian 15. Nziandiangmei achai akaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu maansei kaguay tei hei khat khat ta kuak karina, kanganv makna kuak bam khang aniu tei hei kabai e. Peter ruina Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou guangna, Poubauhmei akhou nkhuayloumei, taloumei kaguay tei hei, chana puna kaguay tei hei, swnrei panrei kaguay tei hei kuaklou luan azuh nina cho twna, chanei ni twna thanmei ganv khou Jisu ruina sa kan e, chaneina hamh mak ge, kuaklou lian 70 nina de, 70 times 7 twna sa kan e. Kumna kamei ruina latgiam akhat sa kan e, guangc akhat ruina katuang syandui tei chak khang maansei guay tei hei kawpui ganv khou, kakhou pouloumei kaguay tei hei kawmei ganv khat pu, talent 10000 poumeipu kadaeng khou guangna, pun keyna kata kalum kan e. Ata kuaklouna ro, anow ana ta zualou riu, anow ana ta hei ai ruina nzianmei na nunc de kummei zaeng khou ruina, atuang pou zaeng khou ruina, meic nunc ta laalou riu, aniu ta hei bangc swna zualou riu, twna guang kalum tibi zaeng khou ruina, mipu khuay tei hei kamei ruina kuaklou kan e. Talent 10000 twmei hei syan chak azuh ta cho tu thei, tingkum 10 tuang taanv phi kum tuang e. Tingkum 10 tuang tingmik phi akum tuang e. Samei kiu thu, charynmei tuang syan chak e. Guangc Herod rui sini tingkum tuang income hei, talent hei ching ruh sini guang tang mak ge twna sa e. Heikumbi zaeng rui na talent ching ruh twmei hei taw ganv khou chak e thei charynna pui tuang crore million kum bam khou ni nuh e. Guangc tei rui na meipu hei khang ngam ni tu ramh mak khe twna howlipui zaeng khou rui na kamei rui na meipu tei hei kuaklou kan the. Kamei tei hei ning ngam mak khe, kapou guay tei gayliang tipui zaeng khou rui na kumna kuaklou lana mpatlou kan the. Kakai khunmei guay ta ni kangkai khoulou ni tu ramh mak khe, zuan ni tu ramh mak khe. Mipu kuakloumei tei laatow lana tat pat dat pui ganv khou kabang swn chamhmei dinari phay khat poumeipu tei hei kamei ariu the. Ariu pui ganv khou kalung puamcna kata hei sa kan e, atuang pou guay ta ti tho, kakha gay kan e, kagang riang khou tu lana akhou pouloumei guay ta ti tho. Mi tuang syan pou tei dinari phay khat na de. Dinari phay khat hei tingmik phay khat tuang phi kum tuang e. Heikumbi zaeng khou rui na mipu tei rui na pun khum keyna sa kan e, nang lung puamclou riu, ai khanglou ni de twna sa kan e. Tiki mipu tei rui na kata kuakloumei phaan khang tei kamei rui kangkai khou nimzay lana kangkai khou kumna syan pou tei tii mak san lou kan the. Mi guay tei tei kamaruhmei rian guay rui na how lana guangc daeng khang tei pouna, meipu hei kum kan the sa tina, guangc tei rui na mei kuakloumeipu tei tei kaw lana meic simei bangc nang rui zaenghuay pei theilan nang khou nang tuang pou guay tei dinari, mei ta talent ching ruh pouloumei tei ai rui kuaklou the tiki nang pammeipu dinari phay khatna pouloumeipu na nang tabui swna kuaklou mak tu cho twna kamei rui na kamei kuakloumei tei laa han dat kan e. Heikumna kata hei nimzay lana kangkai khou tiilou kan the. Kumna mei tuang latgiam khou rui na dinhmei thu aniu khou hei kaganv kathuicna kuaklou nina de. Nang zay nang kaina nunc ta nangniw lungning sing khou rui kuaklou mak ge thei, tingkauh thangc bammeipu rui nangniw ta ni kuaklou tuang mak ge twmei tei aniu laatow e. Matthew tuang gaychamv khou kabam 5 khou aniu pa tow da re. Karian 7 khou meic baihmei nunc ta nangniw rui na nzianloumei nunc tei sangaymei e. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Samei kiu thu, nangniw guay rui na ganv khat ta nzianlou e thei Ravguangc rui na nangniw ta nzianlou puni sa e. Peter hei mi tuang hei charynna mi tuang experience nai kan nang the. Peter tuang hi kuak khou Jisu Khrista rui guangmei ganv khou, kha taban nimei ganv khou, Peter rui na sa kan e, Kaipouc le, akhou rui duna ta kan o, ai thu pamei de. Mei lwmmei suanmei zaeng khou rui kumna Kaipouc Jisu Khrista rui kuaklou kan e. Peter rui na kata hei nuh muna, nuh mu liang kathumhlou khwan sini Poubauhmei Jisu rui na kuaklou kan e. Kumna khamh khou ni John tuang gaychamv khou tei, alau zi nunc ta gaeklou o, alau zi nunc ta titu gulou o twna Jisu Khrista rui ni kadihlou dat kan e. Kumna aniu taanc laanhmei sik, taanc khuayloumei sik, sang khuayloumei sik hei Ravguangc thu kuaklou bam e tiki aniu ni khat khat chana puna swnrei panrian, aniu chaina, aniu kaina, aniu chai nunc guay tuang khuay kuaklou bam dai. Kuaklou mak ge thei, lan kaganv hei gay kanmei ganv e, Kaipouc Ravguangc rui na khat khat khuay kuaklou khang karianpui tuang the. Thowkumhmei Khrista zanc khou kuaklou bammei kaguay tei sangaymei e. Ata ni kuaklou o, akhang ni kalumlou o, ai rui tang khwanlou tuang, sa khwanlou tuang nai khwan ni the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.